corta el contacto de tu coche. Echa el freno de mano, tira de la palanca de apertura del capó y ábrelo. Así, podrás ver la carcasa del filtro de aire que se encuentra a la izquierda de la batería. Desatornilla del todo los cuatro tornillos de sujeción de la tapa del filtro de aire con un destornillador multipuntas y un casquillo Torx 20. Levanta ligeramente la tapa y empújala hacia la batería para liberar las pestañas de sujeción de su sitio. Retira el filtro de aire. Antes de poner el nuevo, es importante limpiar las impurezas que quedan en el compartimento del filtro. Pon el filtro de aire nuevo, asegurándote de que está correctamente fijado en su carcasa. Vuelve a poner la tapa inclinándola para introducir las pestañas en un primer momento y después bloquéala para ponerla en su posición final. Vuelve a atornillar los cuatro tornillos de sujeción. Operación terminada.